Bonjour à tous et bienvenue encore cette semaine dans l'émission Koz pou nou. Quand je dis encore, c'est presque à la limite un pléonasme, puisque encore, eh ben, il fallait pas dire encore, il fallait dire bonjour à tous et bienvenue. Après 2 mois et demi de confinement, ici même, ici, Bassin Labou, dans cette émission qu'on appelle Koz pou nou, des artistes viennent, vont et viennent ici, parce que depuis toute cet après-midi-là, on a eu pas mal d'artistes qui sont venus ici pour parler, pour discuter, pour reprendre l'activité normale de Kanal Austral. Bref, en tout cas, cet après-midi, dans cette émission Koz pou nou, nou néna dé pèrsone, nou néna kèlkin ke zot i koné bien parske li apèl Monsieur Tinaz é ke li lé avèk nou souvan. Monsieur Tinaz, koman sa va ? Eh ben, lé toujour la, moin, si ma télé port bonèr. Toujour, toujour, toujour. Toujour, é toujour avèk kout shapo, in ? Toujour, mon shapo, ma gitar é mon kafrine velour dan le kèr. Voilà, voilà, parske kafrine velour lé pa la, mé dan le kèr, li lé la, in ? Voilà, li lé la toultan. Voilà, voilà. É apré, bien antandi, zordi, pou parl anou in ti pé de son aktialité mizikal, nou néna Christophe Huet avèk nou, in. Christophe, ouais, Christophe Huet, bonjour tout le monde d'ailleurs. Donc, ça fait un petit moment que nou la pa vi anou, mi pans, à mon avis, tout le monde la pass par là, la vécu cette histoire-là. Et puis, ben voilà, nou na du mal à sortir de ce petit train qui veut pas lâcher, voilà, ce déconfinement, on va dire, hein. Ouais, ce déconfinement, ouais, tout à fait. D'accord. Et puis, ben voilà, il faut que la vie reprend son cours. Moin la bien aimé une petite fille sur Facebook, moin la vu, mais elle avait dit ça super, avec un petit air super, super génial. Elle avait dit, la vie lé bèl, il faut que nou èm anou, faut que nou èm la vie. D'accord. Ah ben, normal. Lété agréab. Ouais, ouais, ouais. En tout cas, ou i èm la vi, ou i èm le spor, parske mésyé Tinaz, nou dé ou lé asiz dan in fotèy, li la pous fotèy la dèrièr laba, la ashté isi in ti mok an tol té la. Ou la vi, in, sportif, li, in. Fo ke le rin i rès droit avèk li, in. Anou, pa grav, si nou pansh in ti pé, in. Tout à fait. Mé lé pa grav, mésyé Tinaz lé avèk ou zordi pou akonpagn aou dan in ti live k'ou va fèr pou nou talèr laba. Mé sa, parl in ti kou de mésyé Huet, in, mésyé Christophe Huet. Depuis le morceau ki la bien marshé, ki apèl Pèrd pa la rézon, in. Est-ce que pendant ce confinement-là et le début de ce déconfinement-là, la rézon a toujour été la ? Eh ben, alors, la fé plézir parske pou une foi, mi voi ke dan le ti milieu de la fami, na bonpé la mi sèt shanson-la, Tonton, pèrd pa la rézon. Ouais. Sa la fé plézir. Ouais, ouais. Sa la toush amoin. É mi remèrsi sé pèrsone ke la fé sa. Ou koné, parske parfoi, kan ou lé an fami, ou na lé morso dé zot ki pas. Mé la, sèt foi-si, zot la fé sa. Eh ben, la fé plézir. Moin, avèk lé ti marmay, Tonton, pèrd pa la rézon. Ah, sé super. D'accord. Mésyé Tinaz, est-ce que quelquefois et quelque part, peut-être, nous dirait que la raison n'est peut-être pas un petit peu apparentée à la morale, parce que dans ce confinement-là et ce début de déconfinement, ce qu'il faudrait pas perdre avant tout, c'est le moral, hein ? Bien sûr, bien sûr, garder le moral. Et comme mésyé Huet, votre prénom, c'est ? C'est Christophe. Christophe, Christophe Huet. I paré ke nou dé, nou néna in ti resanblans. Oui, alors, tout le monde i dizé, ben, ou la pasé. Ben, mi di non, mi pé pa mantir. Zamé mi pé pa fèr sa. An fèt, mi gingn pa mantir. Anfin, si, in ti pé kan mèm. Ékout, madam, manti in ti pé. Oblizé, oblizé. Ah, ouais. Profésionèlman, parfoi, nou lé oblizé mantir in ti pé. Ah, oubli pa, ou rann loto domoun, ouais. Oui. Mé bon, ben voilà, parske nou pé pa dir tout, an fèt. Bon, é ben voilà, donk éfèktivman, la fé plézir k'aujourd'hui, la, mi retrouv aou sur le plateau, k'ou di amoin la mèm shoz. Eh ben, sé super génial. Ouais. Sé sa la mizik, sé le partaz. Ben, sé sa, parske nou, pétèt nou néna in resanblans dan la mizik. É an parlan de moral k'i fo gardé la, sé ke le konfinman la pèrmèt anou de fèr in ti retour si nou mèm, kom ni sort pa. In jour, sur Radio Freedom, mi di, que faites-vous dans le confinement ? Mi di, mi lèv gran matin, mi fé ma toilèt, mi grène shapé, mi nétoy la kaz, mi fé kui manzé, mi amenn promèn le shien, mi prépar le repa pou Kafrine Velour é apré mi fé dé konpozision, moin shanté sur Kanal Austral é pou shanté pou lé zoditèr de Freedom. Alors, ala, journé bien ranpli, hein. Bien sûr, journé bien ranpli la, hein. Ah, moin osi parèy, mi di, mi alim télé, kisa mi oi an gro plan ? Kanal Austral. Hein, dakor. Alor, sa sé pou ramenn anou a in istoir k'ou la rakont anou talèr é ke nou té an déor laba, hein, demoun la pa vi, sé ke pandan tout le konfinman, zot té shant plis de shanson dé zot ke zot shanson azot, non ? Oui, effectivement, ben oui, puisque au niveau composition, parfois, ben, sé pa fasil, pa fasil, tou sinpleman. Sé difisil de konpozé pandan le konfinman. Nou la u pa mal de pèrsone, par égzanp, in ti koukou a Jean-Pierre Boyer ki ékout anou la, in. Jean-Pierre i di anou dan le konfinman, d'ayèr, dan in ti intèrviou ke nou la fé an viziokonférans, ke li na du mal a ékrir pandan le konfinman la, parske li voi pa la vi, la vi lé pa normal pou li la, donk li lé pa dan le top de son inspirasion, on va dir, in. Sé égzaktoman sa mèm. Èske sé vré sa ? Sé sa. Ouais, ouais. Moin, voilà, éfèktivman. On a anvi d'aller à la recherche des autres. Et puis, ben, on s'oublie soi-même, hein. Moi-même, personnellement, j'avais commencé à faire un petit morceau sur le confinement. Puis je me suis dit, ben, je connais pas assez exactement ce qui se passe, le contenu dedans. Je dis, bah, écoute, Mésyé Tinaz, par kont, li lété in pé inspiré, li lété inspiré, in, parske li la fé Konfinèt, in, é Konfinèt, Konfiné ? Konfinèt, Konfiné, sé in shanson ke lété fèt an 3, 4 minit. Sétadir ke madam té antrin prépar aèl pou alé travayé. Épi sa fiy, ben, mi salu, in, sa fiy, Fatima de la Thaïlande, èl i apèl pou prann lé nouvèl. É sé Kafrine Velou, èl i di, ben, èl lé touzour konfinèt. Mi rogard aèl dovan la glas, mi di, konfinèt, konfiné, par la fenèt, ni pé gard. É moin la fé la shanson konmsa, parske mi pran in mo, mi sava dési. Sété Konfinèt. É apré, ben, moin la anvoy ali, moin la anvoy in ti vidéo, moin la anvoy in ti tèks pou Freedom. É lé jan i trouv amoin dan le shemin, i apèl Kanoudèl, i sa promèn le shien, i di, Konfinèt é konfiné, i pas. É apré, moin la imaziné, mi di, konm la, nou lé an dékonfinman, poukoi pa fèr Dékonfinèt, dékonfiné ? Voilà, Dékonfinèt, dékonfiné. Ébin, ékout, Christophe, si ou lé dakor, anou ékout sa in ti kou, in. Ah oui, tout à fait. In ti morso konmsa, parske ou poura anvoy la vidéo de lémision apré, in, omoin konmsa, li va voir vréman sak sé le morso mintnan avèk in ti pé de Haron avèk Christophe, in ti pé de bas avèk moin, épi la gitar avèk ou, mésyé Tinaz. I apèl Dékonfinèt. Ben, Dékonfinèt, dékonfiné. Dékonfinèt, dékonfiné, in. Voilà. Dékonfinèt, sé o féminin é dékonfiné, sé o maskilin. Nou, lé dé, lé dé. Ah, parske néna mésyé dékonfiné, madam dékonfinèt, non ? Madam an avan. Ah ouais, madam an avan, sé madam dékonfinèt. Le sans de la phrase. Oui, ben, dékonfinèt pou lé fiy é dékonfiné pou lé garson. Ouais, non, non, li koné, li koné kosa li la ékri, in. Lé sibtil kan mèm. Fiy, garson, fiy, garson. Voilà, fiy, garson. Alé, nou ékout sa tout de suit épi apré nou rovien dan in ti instan. Dékonfinèt, dékonfiné, se maladi-la, ben, li la pankor fine alé. Dékonfinèt, dékonfiné, si nou lé tro présé, ben, li va atourné. Dékonfinèt, dékonfiné, se maladi-la, ben, li la pankor fine alé. Dékonfinèt, dékonfiné, si nou lé tro présé, ben, li va atourné. Dan shemin, kan li oi d'moun pasé, sa la pa, mé sa la pa bal maské. Kan zot i vé prézèrvé, dousman, dousman, nou tout nou va arivé. Dékonfinèt, dékonfiné, se maladi-la, ben, li la pankor fine alé. Dékonfinèt, dékonfiné, si nou lé tro présé, ben, li va atourné. Dékonfinèt, dékonfiné, se maladi-la, ben, li la pankor fine alé. Dékonfinèt, dékonfiné, si nou lé tro présé, ben, li va atourné. Radio la di, ni pé alé pikniké. Radio la di, ni pé alé bat karé. Mé le problèm ke nou doi pa oublié, dé, troi sistèm ke nou doi rèspèkté. Dékonfinèt, dékonfiné, se maladi-la, ben, li la pankor fine alé. Dékonfinèt, dékonfiné, si nou lé tro présé, ben, li va atourné. Dékonfinèt, dékonfiné, se maladi-la, ben, li la pankor fine alé. Dékonfinèt, dékonfiné, si nou lé tro présé, ben, li va atourné. Pa la pèn nou shanj nout santiman, èk la pasians, ébin, nou va gingn arivé. 3 semèn, ni poura pran lavion. Na sot la mèr é na shant La Rényon. Dékonfiné, dékonfiné, se maladi la, bin li la pankor fine alé. Dékonfiné, dékonfiné, nou lé tro présé, bin li va retourné. Dékonfiné, dékonfiné, se maladi la, bin li la pankor fine alé. Dékonfiné, dékonfiné, si nou lé tro présé, bin li va retourné. Si nou lé tro présé, bin li va retourné. Si nou lé tro présé, ébin li va retourné. Falala. Ébin, nou rovoila, in, apré se ti morso Konfinèt, konfiné. Dékonfinèt. Non, Dékonfinèt, parske lavé osi Konfinèt, Konfinèt, konfiné, kan i komans. Voilà, in, ke le téléspèktatèr de Kanal Austral poura voir dan in ot émision ke nou la fé èk zot sèt semèn mèm isi dan sèt émision-la. Mé zordi, si nou parl in ti pé de se dékonfinman-la, in, Christophe, èske la vréman pénaliz aou dan out travay ou se konfinman, pardon, in, se konfinman ? In moi, sé zéro, in moi antié, in, zéro chiffre d'affaires. Je commence à être inquiet, finalement. Je pense qu'à mon avis, Jean-Claude, ou tonm pa an pann pandan in moi ? Eh ben non, bah, parce que les voitures roulaient pas. Et le pire, c'est que, alors, on va dire le pire. Non, c'est pas le pire, au contraire. Mais il y a eu la baisse d'essence et les voitures ne roulaient pas. Ah, pire, moin, ma la fé in plin lésans, sa i dir 2 moi. Ah ben alors là. Zamé vi sa. La voiture consomme pas. Mon loto i konsom pa, li. Non, zamé, mon loto i konsom pa. In plin 2 moi. Ouais. Ouais, ouais. Alors, par contre, Jean-Claude, mi voudré dir dé ti mo, hein, si vous permettez. Oui, bien sûr. Pour ce déconfinement-là, moin la eu l'occasion de vivre pour la première fois de ma vie les 100 ans d'une personne. Donc, nou lété an famiy, in ti komité kan mèm. Famiy nonbrèz, mé nou lété kan mèm in ti komité. Et puis, bien entendu, en gardant les gestes de barrière. Eh ben, c'est les 100 ans de ma maman. Voilà, nou pé fé ali in ti koukou laba, hein ? Oui, 100 ans de ma maman. Oui, 100 ans. Et encore, elle a plus tous ses dents, mais attention, elle est encore bien, quoi. Gayar, bien gayar, bien gayar. Je dirais pas qu'elle ira jusqu'à 200 ans, hein, mais bravo, chapeau. Ah. Déjà quand même pas mal, hein. Super content. Ah oui, 100 ans, mais bon anniversaire, 100 ans. Bon anniversaire, madame, mamie, maman, tout avec. Ah oui, tout à fait. Lé bon, Mamie Huette, hein ? Mamie Huette, c'est ça. Voilà, ok, alors, hein. Alors, nou revien sur ce confinement et ce déconfinement avec la musique, la musique de Christophe Huette, la musique de Monsieur Tinaz, et puis la musique de pas mal de personnes ke la suiv anou pandan ce confinement-là aussi, hein. Mi vé saluer, par exemple, David Louisin, qui était avec nous pendant ce confinement-là, avec Patrick Nawa, qui était avec nous pendant ce confinement-là, avec Cédric, hein, Analyse, qui était avec nous pendant, enfin bref, beaucoup, beaucoup de gens qui étaient avec nous pendant ce confinement-là et qui restent là vraiment parce que la musique, c'est vraiment quelque chose qui relie les gens, ça, hein. Oui, exactement, c'est ça. Et même en période noire, en période noire, hein, parce que nou lété vréman an périod noir, hein. Oui. Mèm le prézidan, li, nou lété an guèr, hein. Oui, exactement. É mèm an périod noir konmsa, la mizik, sé vréman sak i relie les hommes. Sé pa la pos, hein, sé la mizik ki relie les hommes avec les hommes, hein. C'est tout à fait ça. Voilà. C'est tout à fait ça, exactement. Donc, ben, je sais pas. Et toi, comment t'as vécu ça ? Moin néna in pansé sur la réflexion du confinement, là. In mésyé ke zot tout i koné, nout filozof la, Galva. Il a dû, bien sûr, méditer là-dessus, li. Ah oui, Galva, oui. Épi, pèrmé osi de rebondir, moin néna tout pèrmi, moin, Jean-Claude, ou koné, moin néna tout pèrmi, hein. Sof pèrmi Facebook, moin la gingn zis le kod. Ah, dakor. La pratik i anbèt amoin. Ouais. É moin la tonbé si in sèrtin mésyé Lucien, ke mi sali. Ben, li la di bonjour par, koman sa, par ékran, Jean-Hugues. Jean-Hugues Lucien. Ben, sé la-o, dan lé O de Saint-Paul, la. Dan lé O de Saint-Paul, hein. Épi li di, nou lavé fé in ti mésaz, mi di, moin la éséyé de fagoté, mi di, Lucien, bravo, nou va retrouv anou shé Kanal Austral. La réponn amoin, oui, Tinaz. Hein. Nou va retrouv anou la-o, épi nou va fé kékshoz avèk, ben, bonjour Lucien, épi bonjour tout demoun, tout demoun. Talèr, la parlé de mésyé Jean-Pierre Boyer, ben, nou té shant, koné, dan promié radio crochet. É mi rapèl in trik la, kan i fézé jeux, danse et chansons dans votre quartier, dans les années 60. Ah, ça ramèn loin. Moin la shanté in shanson, Pluie, de Gérard Lenormand. Sé la promièr foi moin té pran mon gitar a laz de 9 an. Moin té vien komans zoué, 9 an. Moin la pran, moin la fini dési le podium. É apré, i falé kontinié pou alé ziska la final. Moin la pa ariv ziska la final. Mé mi rapèl bien ke dan le tan Barnabé Waro lavé di, sé la promièr foi ki oi in jenn om laò Salazie, ou demann, la moin té komans èt vedèt dopi lontan, a 9 an avèk mon gitar. Moin la akonpagn amoin, moin mèm. Sa, sété in ti souvnir. Épi, bin, tout lé mizisien é mizisyèn, parske mi néna, konmsa, mi pé dir in ti bonjour a Néna Ségaël, néna in shantèz ki resanm a Julie, la. Bondié, la, sèl ki shant Bondié. Ouais, Guénaël, la. Néna in ti resanblans, Guénaël, non ? Bin, Guénaël. Ouais, Guénaël, ouais. Guénaël, bin, bonjour a tout le moun. Épi, bin, néna tout sak i fé la mizik, sak i souf dan larmonika, mèm ziska Francky Freedom la fé la batri la-dsi, la. In batèr jazz. Mi di bonjour a tout se moun-la. Ouais, voilà, sa, sété in ti pé de kominoté pandan sèt périod de konfinman la, hein. Oui, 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 bin voilà. Donk, le konfinman, oui, néna kan mèm kékshoz de pozitif, sétadir ke ni koz pétèt avèk demoun ke nou la pa adrès la parol avan, é kom nou néna dé moman de réfléksion, i pèrmé anou de fé in retour si nou mèm é de dir ke mèm si lété maléré, la, Jean-Claude é Christophe. Christophe. Nou lé frèr zimo, mi koné mèm pi son prénon. Ébin, i pèrmé anou de savoir, nou lé kan mèm pa lé pli maléré, hein, dési la tèr. Bien sûr. Non, pa ditou. É sé sa sak i fo retenir dési, parske sinon, ni tortiy anou dan sèt inbroglio de konfiné, i pé pa fèr sesi, pa fèr sela. Sé ke i rès anou la vi, ni viv. É la, zordi, rogard. Ouais. Mèm zavoka i tonm ankor si la tol isi, la. Zavoka i tonm si la tol isi. Tèlman ke zavoka lé kontan. Ou pé kroir in studio, na zavoka i tonm si la tol. Si Kanal Austral i trouv zafèr konmsa. Si sa va tribinal, nou néna zavoka pou nou, voilà, voilà, voilà. Pou défann anou. Voilà. An tou ka, mésyé Tinaz, ou la épat anou pandan tout se konfinman, puiske ou lé resté aktif, hein, mizikalman parlan, té antann pa parlé de Christophe Huet, té antann pa parlé bonpé d'artis, mé ou té antann parlé de ou, souvan, ke se soi sur Radio Freedom, hein, ke se soi shé nou a la télé, osi sur Kanal Austral, oubien in ti pé partou. É an tou ka, ou sé kékshoz ke kan i apèl aou, mi di, mésyé Tinaz, domin, ou gingn pas in ti kou shé nou, vien fé in ti émision avèk nou. Mésyé Tinaz, i di pa, ma réfléshi, ma rapèl aou, hein. Non, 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 tout de suite, tout de suite, i di, ah oui, i domann pa lavi pèrsone, rien a koté, hein, de Catherine Velours, mi pé alé in ti kou domin, machin, sa. Non, non, li di, ouais, oui, apré li sa domann lotorizasion. C'est ça qui est génial, mais Jean-Claude, d'ailleurs, tout le monde, on est tous contents de se retrouver ici, chez Kanal Austral, puisque on est tellement bien accueillis. T'es une personne extraordinaire. Pour moi, c'est ce que je le dis à tout le monde, et je me permets pas, surtout si j'entends des gens qui disent du mal de toi, et des gens qui ne te connaissent pas vraiment, eh ben, je suis sur la défensive. Bon, fo pa. Tout à fait, je te dis exactement. De tout fason, la poin moun i anvoy amoin d'mal. Non, non, non. Sa i égzis pa, sa. Non, voilà, voilà. A par ke lé zinpo, mé sinon, voilà, voilà, voilà. Mé banna lé moral, lé pa fizik, zot, hein, kas pa la tèt. Oui, mais t'es quand même le premier pour nous aider ici. Donc, c'est ça qui est super. Ça nous permet de faire avancer. Moi, je sais pas jusqu'à où je vais partir, où la musique va me mener. Mais en tous les cas, une chose que je vais pas oublier, c'est la première télé où je suis passé concernant la musique, c'est bien à Kanal Austral. Ouais, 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 ouais. Voilà, rien que pour ça, ben, je te dis merci. Ah, mèrsi. Mèrsi aou é mèrsi osi a mésyé Tinaz ki la akonpagn aou tout de suite. Sa pran ma bas. Épi, pran la vi du bon koté. Sé koi se morso-la ? C'est sur la terre, sur la terre, i tourn pa ron. Si la tèr i tourn pa ron. Sur la terre, i tourn pa ron. Sur la terre, i tourn pa ron. Voilà, voilà, ça dit un petit peu ce que ça, c'est ce qui se passe un petit peu aujourd'hui. C'est vrai, voilà, ça tourne pas vraiment rond. Donc, mais c'est un petit morceau que j'avais, c'est la première chanson que j'avais fait. Ah bon ? É sé sèlman ke la mèm k'ou shant sa ? Eh ben oui. Ah, défoi, le konfinman pou gagné. Oui, c'est ça, c'est le confinement. Donc, bon, c'est pour ça, on avait fait un petit live comme ça, c'est super, c'est ça le live. Alor, in ti kou talèr la, parske, bah, i fo pran in ti kou, hein. Voilà. Épi la, mintnan ke nou fine antréné, mi repran ma bas, mésyé Tinaz na son gitar avèk li. Richard, ki lé de lot koté, an réji laba, va ramenn kèlk mikro pou la gitar de mésyé Tinaz, ki lé pa rakordab. É apré, nou sava, nou fé tout de suite le morso ki apèl I tourn pa ron. Sur la terre, i tourn pa ron. Sur la terre, i tourn pa ron. Lé bon ? Voilà. Alé, bin, lé parti. Imazine si la tèr, tout i tourn pa ron. Imazine dan out kèr, tout i tourn pa ron. La kolèr lé anlèr, li apèz pa ou. Lété, livèr, li abat aou. Imazine si la tèr, tout i tourn pa ron. Imazine dan out kèr, tout i tourn pa ron. La kolèr lé anlèr, li agas aou. Lété, livèr, li abat aou. Pran la vi di bon koté, tourn ali konm larivé. Pran ton fors pou avansé, mann ton fami pou èd atoué. Akoz si la tèr, tout i tourn pa ron. Akoz dan lézèr, tout i tourn pa ron. Panié si ton tèt panshé, kalkil bidjé. Lété, livèr, i abat atoué. Akoz si la tèr, tout i tourn pa ron. Akoz dan lézèr, tout i tourn pa ron. La kolèr lé anlèr, li abat aou. Lété, livèr, i abat aou. Pran la vi di bon koté, tourn ali konm larivé. Pran ton fors pou avansé, mann ton fami pou èd atoué. Akoz si la tèr, tout i tourn pa ron. Akoz dan lézèr, tout i tourn pa ron. Panié si ton tèt panshé, kalkil bidjé. Lété, livèr, li abat atoué. Akoz si la tèr, tout i tourn pa ron. Akoz dan lézèr, tout i tourn pa ron. Panié si ton tèt panshé, kalkil bidjé. Lété, livèr, li abat atoué. Pran la vi di bon koté, tourn ali konm larivé. Pran ton fors pou avansé, mann ton fami pou èd atoué. Akoz si la tèr, tout i tourn pa ron. Akoz dan lézèr, tout i tourn pa ron. Panié si ton tèt panshé, kalkil bidjé. Lété, livèr, i abat atoué. Lété, livèr, i abat atoué. Lété, livèr, i abat atoué. Toujours dans l'émission Koz pou nou, isi mèm Bassin Labou, une des premières émissions après ce confinement, en période de déconfinement. Néna mèm le shien dèrièr laba, antrinn kriyé, hein, osi, hein. Nou retrouv osi isi, la, le ti bri abitièl ke nou lavé pèrdi, parske moin, sa fé 2 moi é dmi ke mi lé pa vni isi, moin, hein. Hein, 2 moi é dmi ke néna, konm di kréol, moulal la pousé in ti pé partou. Se matin, la dépousièr partou, hein. Erèzman, nou na kèlkin isi, Daniel, hein. Mèrsi, Daniel, parske sé li ki nétoy isi, ki aranz isi toultan, hein. É té mank anou vréman sa, se Bassin Labou la, isi, hein. Voilà, hein. É sé isi mèm, sur cette moquette rouge là, c'est cette nature verdoyante derrière que tous les artistes i vien é ki éksprim azot, hein, Christophe Huet, Monsieur Tinaz, et bien d'autres encore, et avec qui ce soir aussi, ici, nou sa fé la cuisine, comme d'habitude, comme tous les semaines, ici, avec pas mal de personnes, et bientôt zot tour aussi, parce que azot osi i fé la cuisine. Bien sûr. É na kèlkin, enfin, na d'ot, beaucoup, beaucoup de gens, et notamment, mi vé fé in ti koukou, si ou pèrmé amoin, Christophe, Monsieur Tinaz, à deux personnes ke zot i koné bien, puisque c'est des gens qui viennent ici souvent, hein, qui est Baptiste avec Cécile Ducap, hein, ki, banna la fé in ti morso sur le confinement. É zot la di amoin, dans une petite vidéo ke zot la anvoy pou nou, qui a été diffusée sur Kanal Austral, que c'est en cette période de confinement-là ke zot la cuisiné le plus. Hein, si ce confinement-là lété bénéfique pour beaucoup, beaucoup de personnes, c'est parce que zot la apri à cuisiner, zot la fé les tutos, zot sa va regard les tutos de cuisine, et tout ça. Et comme moi aussi, hein, mais mi suppose que nou tout la cuisiné beaucoup, hein. Beaucoup. Tous les soirs, moi, j'étais à la corvée. C'est madame qui faisait télétravail et c'était moi qui cuisinais. Elle trouvait bon. Ah bon, d'accord. Monsieur Tinaz, ou cuisine un petit peu, ou aussi ? Eh ben, bien sûr, ben, écoute, moin na le brevet de roti sardine à la maison. É sa, sé, moin la désèrn le pri, mé mi gingn pa fé. I fo Kafrine Velours i fé sa pou zot. É mi pans in ti bonjour à Jean-Claude. Kan ou pran la ri Montfleury, ou mont dan in boutik i apèl la boutik Laikin, laba Sin-Benoi. Ni rankont anou souvan, ni fé nout ti tiès, é défoi mi amenn mon gitar, mi sa grat in ti pé laba. É la, mi demann a mésyé Jean-Claude, nou va fé in spésial Sin-Benoi. Bann boug dan la boutik i vé fé la kuizine isi. Bin, lé bon. Ni zot la préparé, nou va fé spésial Sin-Benoi, isi, a Bassin Labou, Kanal Austral. Alor, mi di azot, na trouvé domin, na trouvé dan la semèn, port azot bien, Tina, la pa oublié azot. La fine fé le demann, la. Solman, i fo zot i vien, fé kui manzé. Dakor. Alé, mi lès azot. Ok, mèrsi bokou. Christophe, un petit mot pour la fin ? Ben, écoute, on parlait de sport tout à l'heure, ce que j'avais vécu justement dans le confinement, parce qu'on avait le droit à 1 heure, et je vais essayer d'aller très vite. J'allais courir, j'ai un chien, j'ai récupéré un chien en jouant à la pétanque. Donc j'ai récupéré et donc je le fais courir tous les soirs. Et au Colosse, j'avais jamais vu de lièvre. Mais alors là, Jean-Claude, c'est trois lièvres que j'ai vus une seule fois. Je dis, c'est pas possible. Et j'ai un copain, il dit, mais pourquoi t'as pas été à la chasse ? Ah là, il y a des choses comme ça pendant le confinement qui est revenu un petit peu de façon plus naturelle, hein. Oui, oui, c'est la nature qui reprend. Et même des choses qui est revenu, mais pas pour nous. Zot i koné ke la, cette semaine, après le confinement, là, eh ben, le chômage en France a diminué. Eh ben, ben, la di, sé in trompe-l'œil. L'INSEE avait publié, avant le confinement, 7,8 % de taux de chômage en France, hein, et aujourd'hui, il a baissé de 3 points. Donc, il est à 7,5 % actuellement. Ben, la di, sé in trompe-l'œil, hein, seulement, hein, donc, va repartir de plus belle, hein. Mais ou koné, na beaucoup de choses, hein. Regarde, eh ben, par exemple, néna poisson la retourn dan le por, parske sa pa la pèsh, hein. Il paraît que le lagon na plus de poissons dedans maintenant. Les zèrb la pous in ti pé plus dan le shemin. Tout à fait. Mais même en confinement, ben, la té tay in ti pé solman dan le shemin, hein. Pa partou dan lé komine, mé kèlk komine té tay in ti pé. Et puis après, na beaucoup de choses té bénéfique aussi pour la nature. Le taux de dioxyde de carbone dans l'air la diminué. Quand même, hein. Ça fait du bien à la planète. Ça fait du bien. Alors, de temps en temps, un petit 2 mois de confinement, comme ça, peut-être il peut rendre service, hein, il rend pas service à l'économie, mais peut-être rendre service un petit peu à la nature. Et kan nou koné ke sé la nature qui fait que nou lé la et que nou puisse faire ce qu'on appelle notre boulot, l'économie, fait tourner une économie, ben, si la poin de nature, nou pouré pa, hein. Donc, tant mieux pour tout ça. Nou va prendre les choses du bon côté. Voilà, hein. Du bon côté. Du bon côté. Hein ? Et puis, Jean-Claude, si ou pé pèrmèt amoin, in ti pé pli pèrsonèl, moin néna une famille qui me tient à cœur du côté du Chaudron, ke la travèrsé une épreuve dans le confinement, une épreuve terrible. Alors, ma tante Ernestine, bon courage à toi, cousin Bernard, cousin, tous les cousins, tous les cousines, tout laba. Nou lé de tout kèr avèk zot. Et puis, ben, la vie continue. É mi pans azot tout. Merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. Alors, Christophe, merci beaucoup, hein, nou ariv à la fin de cette émission. Nou va fini, si ou vé, avèk in ti morso ke mi èm bien. Dézolé, ma pa demann out otorizasion, hein, le morso ki la bien marshé shé ou, hein. Ah, Pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, hein. Dakor. Parske i fo pa nou pèrd la rézon, mésyé Tinaz, non ? Ah non, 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 i fo pa nou pèrd la rézon, hein. Non, non, non. I fo nou kontinié à être positif, i fo nou kontinié à avancer, i fo nou gard le moral, hein, é i fo nou ékout les chansons de Christophe Huet et puis les chansons de mésyé Tinaz, hein, et puis toutes les chansons des artistes de La Réunion qui suivent à nous tous les jours. Hein ? Merci beaucoup. Ok, merci, merci à toi, Jean-Claude. Merci à vous. Merci. Et nous nous retrouvons la prochaine fois, mésyé Tinaz ? Oui, toujours la prochaine fois sur la télé Porte-Bonheur. Voilà, allez, à la semaine prochaine pour une nouvelle émission Koz pou nou, peut-être ici même, sur Bassin Labou, au studio de Quartier Français, ou peut-être dans le petit studio aménagé pendant le confinement dans le village témoin de Case Créole. Allez, à la semaine prochaine. Kan ou lé parti, na linkonpréansion. Ou tèt i dor, ou pèrd la rézon. Mon fanm la di, i fo fé atansion. Viv out pasion, mé pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, sa gingn kout baton. In kou d'loto, ou a pi pèrsone. Fé pa le tèr, in zour ou va pèrd lèr. Dan ton aksion, ou va pèrd la rézon. Son fanm la di, i fo fé atansion. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Tout kamarad, fé konfians an oté, fé ton fièrté, lé antrinn désann la twé, rèspir in pé, ékout lézot kozé oté. Dann ton tandrès, ta pèrd ton détrès. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan lo fon, sa gingn kout baton. Sa gingn kout baton. Sa gingn kout baton.